Dage bapa turang senina kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta i bas berngi enda banci denga kita pulung, radu ras kerina keluarganta guna muji ras mpermuliaken gelar Tuhan i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Ras meriah kal ukur kami, kami ibereken kesempaten guna ngelai perpulungen ni Tuhan si lit i bas Runggun Bahorok nari. Petandaken, gelarku Vikaris Esther Putri Beru Hutasoit. Kami anak almarhum Pertua Emeritus Hutasoit. Kami bertugas i Runggun Kabanjahe Kota. Kekelengen ni Tuhan, i bas berngi enda erpengarapen kami man kam kerina nande bapa turang senina, lit i bas keadaan sehat-sehat. Erpengarapen kami, kam lit i bas keadaan sukacita amin gia kita i rumah denga, tapi enda la mengurangi kebadianta guna kita tetap muji ras mpermuliaken gelar Tuhan. Mari sibenaken kebaktinta i bas berngi enda radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si erkeleng ate, Bapa si termulia, ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i ja tetap ipengarak-ngarakndu kegeluhen kami i bas berngi enda. Tetap iberekenndu kami kesempaten, man kami kerina anak-anak Tuhan, guna muji ras mpermuliaken gelarndu i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu kami enda. Bapa kentisik nari, Tuhan, ate kami ngorati kerna katandu. Kam tetap si masu-masu kami kerina anak-anak Tuhan. Segelahna kai si begiken kami, kai si orati kami, banci enda maba kemalemen ate nandangi kami kerina anak-anak Tuhan. Ertoto ka kami, Tuhan, nandangi kemahenndu, si nuriken kerna katandu i bas berngi enda. Kam tetap si masu-masu ia, Kam tetap si ngajari ia, segelahna kai si iturikenna, Tuhan, banci maba kemalemen ate nandangi kami kerina perpulungenndu. Enda me kami kerina, Tuhan, enggo sikap kami megiken kerna katandu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, teks renungenta i bas berngi enda sinibuat i bas Keluaren 15 ayat 11 seh 13. Mari radu ras kita ngogekenca kami si erban sorana. Ende-enden Musa. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanndu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu, alu gegehNdu itegu-teguNdu ia ku taneh si badia. Enda me si jadi palasta guna ngangkai kerna tema PJJ-nta i bas berngi enda, e me kap gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Enda ikaitken ku bas hari ulang tahun Republik Indonesia, tapi enda ikaitken ku bas politik. Kekelengen ni Tuhan, adi siperdiateken i bas minggu-minggu enda, enggo siidah piga-piga wari enda, enda wari si pe-14-ken, guna kita banci naikken bendera nina ka. Tapi masang bendera. Adi i bas dalan, i bas kuta-kuta, pasti enggo melala kalak masang bendera merah putih. E nandaken tik nari, piga-piga wari nari, i bas tanggal 17 Agustus, kita memeriahken ntah pe kita mperingeti kerna kemerdekaan Republik Indonesia. E maka pas kal kuakap bajuku enda warna megara, e nandaken aku pe ermeriah ukur i bas berngi enda, i ja kita banci radu ras amin gia kita i bas rumah nari, banci ka kita tetap merasaken kemerdekaan i bas Republik Indonesia enda. E maka, sope lenga kita masuk ku bas terbagesen temanta enda, kataken kami lebe, merdeka, merdeka, merdeka. Senina ras turang nande bapa si kelengi Tuhan, adi siperdiateken, i bas minggu-minggu enda kita lit i bas sada fase i ja kita mpersingeti kerna kemerdekaan. Mari sigarisbawahi kerna kata-kata kemerdekaan enda. Kai kin situhuna kemerdekaan enda? Adi i bas Kamus Bahasa Indonesia nina, kata kemerdekaan enda e mekap sada kata si mengartiken kita enggo bebas. Kita enggo lepas. Kita tidak lagi terjajah. Ntah pe kita enggo pulah i bas kiniseran. E si mengartiken kemerdekaan. Tapi si jadi salah sada pertanyaan man banta e mekap, enggo nge kita memaknai kerna kemerdekaan enda? Ntah terjeng biberta saja si ngataken kita enggo merdeka, tapi kepeken pusuh perukurenta lenga merdeka. E maka si paling terpenting lebe i jenda, la saja kita merdeka secara daging, la saja kita merdeka secara negara, tapi kepeken si paling terpenting e mekap, enggo nge kita merdeka arah perukurenta, arah kinitekenta, enggo nge kita merdeka? E jadi salah sada si terbagesen pertanyaan man banta. Kekelengen ni Tuhan, i bas berngi enda kita pe ipersingeti uga kita selaku kalak bangsa Indonesia si enggo merdeka, uga kita banci memerdekaken dirinta. Adina kita, bangsa Indonesia, isampati oleh pahlawan-pahlawan, segelahna kita merdeka i bas penjajahen nari, uga kita nampati dirinta, guna kita memerdekaken dirinta. Banci nge kita memerdekaken dirinta sekalak? E jadi salah sada pertanyaan ka man banta. Maka i bas berngi enda kita erlajar arah salah sada tokoh Alkitab, e mekap ia Musa. I bas Keluaren enda, i bas Keluaren 15 enda, kita ibabai uga kita ngataken bujur man Tuhan. Engkai maka kita harus ngataken bujur man Tuhan i bas paksa-paksa si enda? Engkai maka kita harus erlajar ngataken bujur man Tuhan? Kepeken gegeh Tuhan e mekap jadi gegehta guna kita ndalani geluhta. Uga kita banci merdeka, uga kita banci jadi sekalak si enggo merdeka, tapi na kita la nggejapken uga penegu-negu Dibata nandangi kita. E maka Musa, i bas Keluaren 15 ayat 11 seh 13 enda, ia ncidahken uga penegu-negu Dibata nandangi bangsana. Uga ia negu-negu bangsa Israel pulah i bas kiniseran nari. Ieteh kita maka bangsa Israel paksa si e, paksa si nai, ia lit i bas masa pembuangan, ia jadi budak bangsa Mesir. E maka Musa ipilih Tuhan guna nampati bangsa Israel, segelahna pulah bangsa Israel i bas pembuangen nari. Bebas ia dari bangsa Mesir nari si mperbudak bangsa Israel. E jadi salah sada tantangen man Musa. Tapi tek Musa maka gegeh Tuhan jadi gegehna. E maka itegu-tegu Dibata ia. Itegu-tegu Dibata Musa guna ia banci mpulahi bangsa Israel i bas kiniseran nari. I bas ayat 11 nina, "O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana." E ngatakensa, Dibata si sembah kita enda la lit andingenna ras dibata-dibata si deban. Tidak ada yang bisa mengalahkan Tuhan kita. Tidak ada yang lebih dari Tuhan kita. Raja di atas raja, Tuhan di atas tuhan. E maka la lit andingenna man kai pe. Maka ikatakenna, kataken Musa, "Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanndu?" Adi jawab kita, la lit ise pe si banci erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin selain Dibata. E ngatakenca perpulungen ni Tuhan, gegeh Tuhan e, kuasa Tuhan e tuhu-tuhu bekerja i bas kegeluhenta. E maka kita banci merdeka. Ayat 12 nina, "Ipepinter kam tanndu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda." E nandaken kuasa Tuhan e lebih besar dari apapun. Engkai maka banci iangkatna tanna si kemuhen e, banci engkernepken kerina tentara-tentara Mesir paksa si e, yang mengejar bangsa Israel paksa si e, e nandaken kuasa Tuhan e erdahin. Kuasa Tuhan e tuhu-tuhu erdahin man bangsa Indonesia. I bas jaman genduari enda, mari sibayangken kita enda bagi bangsa Israel. Bagi bangsa Israel si enggo ipulahi i bas kiniseran nari, e maka gegeh Tuhan e erdahin man bangsa Israel. Adi siperdiateken perpulungen ni Tuhan, keadaan si genduari si terjadi, e tuhu-tuhu jadi salah sada pelajaran man banta uga kita banci memerdekakan dirinta. Uga kita banci membebaskan dirinta alu gegeh Tuhan, alu gegeh si enggo ibereken Tuhan. Maka adi siperdiatekenndu, virus merajalela, Deleng Sinabung sangana erupsi. E maka adi siperdiateken kegeluhenta enda kepeken e sementara ngenca. Ise si berkuasa? Dibata. Ise si mereken gegeh man banta, e maka kita banci melewati kerina perbeben e? Tentuna gegeh Tuhan si negu-negu kita. Ayat si 13-ken nina, "Erkiteken setia kam man padanndu, itaruhken kam bangsa si enggo ipulahindu, alu gegehndu itegu-tegundu ia ku taneh si badia," e nandaken Dibata setia. Dibata setia man perpadanenNa. Setia Ia man perpadanenNa, man kita anak-anakNa. Kita kerina ipulahi i bas kiniseran nari, e maka kita itaruhken ku taneh si badia si enggo isikapken Dibata. Kekelengen ni Tuhan, adina siperdiateken ntah pe adi sirefleksiken kegeluhenta enda, kai nge si enggo ibahan kita man Dibata? Engkai makana kita harus itegu-teguNa? Engkai makana kita harus makeken gegeh Tuhan? Perban kita manusia si lemah. E maka kita perlu gegeh. Adi la kita man, adi la kita minem, la lit gegehta. E maka kita enda iisi alu Kata Dibata, e jadi gegehta, e jadi panganta, e jadi inementa. E maka kita megegeh i bas ndalani kerinana kai si jadi perbebenta. Tek kita maka Dibata negu-negu kita. Tek kita uga perjuangenta i bas kegeluhenta, e perban Dibata negu-negu kita. Engkai makana kita ngasup ndalani kerina perbeben e, perban Dibata negu-negu kita. Engkai maka tim medis Banci ia bertahan i bas situasi enda si mengharuskan ia la mulih ku keluargana. Perban kai? Lit tanggung jawab, lit beban, tapi tek ia gegeh Tuhan, penegu-negu Tuhan lit i bas ia. E maka ia nggit memerdekaken kerina temanna sapih-sapih ia. La ngidah ise ia. Tapi tek ia maka gegehna e arah Dibata nari. Adi iperdiatekenndu, 8 jam ia make baju, tapi make APD, adi siperdiatekenndu, ngalah nge siakap. Aku pe adi kuidah i bas sosial media, ntah pe i bas berita-berita, ntah pe i bas rumah sakit terdekat si lit i Kabanjahe enda, ipakena APD-na, mon-mon aku berpikir, gua nge adi aku si lit i bas posisina, pasti la aku ngasup. Tapi tek ia kekelengen ni Tuhan, tek ia maka gegeh Tuhan negu-negu ia. Perban ia enggo tek, ia enggo imerdekaken, e maka gundari enda kesempaten ia memerdekaken. E me si jadi salah sada bahan topikta i bas pertotonta, uga kita notoken kerina pemerintahenta, uga kita notoken kerina teman-temanta tim medis si jadi garda terdepan i bas COVID-19 enda. Maka kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita engkelengi kerina temanta sapih-sapih kita, mari tetap kita makeken gegeh i bas Tuhan nari. La lit gegehta, la lit kekuatenta, la lit kehebatenta selain Dibata. Tuhan negu-negu kita, tetap kita jagai kerina kebadian Dibata, arah kerina kai si enggo ibereken Dibata man banta kerina. E maka bagi Musa ndai, mari siendeken ende-enden kemerdekaan. Mari siendeken puji-pujin, ngataken bujur man Tuhan, perban kita enggo ipulahi arah kiniseran nari. Ertoto kita. Bapa, ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas berngi enda. I ja Tuhan, enggo ieteh kami maka kuasandu la lit andingenna. Kam tetap Tuhan kami. Kam tetap Dibata kami, si mereken gegeh nandangi kami kerina, si negu-negu kegeluhen kami. Kam tetap si erdahin i bas kegeluhen kami, Tuhan. Kam tetap si erdahin nandangi pemerintahen kami. Kam tetap si erdahin nandangi tim medis kami kerina. Kam tetap negu-negu kerina si muat bagin i bas negara enda. Ngataken bujur kami, Tuhan, enggo 75 tahun kami merdeka. Tapi tetap nge kami ngataken bujur man bandu, i ja tetap itegu-tegundu kami anak-anakndu. Enda me kami kerina, Tuhan, i bas gelar Anakndu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin.